Ntawm no yog Pham Pub na yog. Ntawm no yog Pham Pub. Nyob rau hauv no yog lawv lub zos Cav Xam na. Rau no lawv zos Cav Xam no pem hauv no pem no yog pem zos nrab yom, ntawm no rau saud ces yog pem zos kawg ces lawv muaj ib lub qub zog nyob sab tim ub na. Cov lawv pheej khawb tim npawg xya ces pais tim phab pob tsuas no pais saud. Tsoom phooj ywg sawv daws, cov neeg ua kub ces cov ua muaj los muaj, cov liam ces liam kiag, cov tuag tuag kiag, cov ciaj ciaj kiag xwb. Tau sawv daws hlub sawv daws txoj sia thiab. Tsis tau cas noj ntawd tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no tuaj mus saib Pham Pub los na yom, ces yuav rov qab los mus tsev na. Txoj kev no na, ua neeg nyob no nyiaj txiag mas tsis yooj yim khwv tsoom phooj ywg. Txoj kev no ces raws dub tshaj qhov tej mwm thiab na. Cov no ces ib co tuaj mus ua zog xwb cov no na. Tsis yooj yim kiag. Cov ua zog, cov ua zog xwb lauj. Hnub no rov qab los mus tsev, ua neeg nyob tuaj pom tas lawm. Lub teb chaws no yog ib lub neej, lub ntiaj teb kaj siab rau neeg sawv daws na. Cov no ib co me nyuam hluas nkauj tuaj mus zog xwb. Ntawm no yog lub ntuj ceeb tsheej rau tib neeg sawv daws na yom. Tsis yooj yim khwv noj na, yuav paub yus tej phooj ywg siab tuaj mus rau lub Pham Pub no ces paub na. Yus ib txwm ib co phooj ywg ib txwm sib hlub, tuaj txog yus hu luag, luag tsis quav ntsej yus, luag muaj noj muaj haus lawm luag tsis quav ntsej yus. Tsis yooj yim kov yus phooj ywg sawv daws na. Tiam sis tsis ua cas, ib leeg muaj ib txoj hmoo thiab, nyias yuav tsij peem mus raws nyias txoj hmoo, ib hnub twg yeej yuav tau raws li nyias siab xav. Tsis tau txog yus ntu muaj ces tseev koj khwv npaum cas los yeej tsis tau txog koj ntu muaj, vim yog yus lub hwj chim haj tseem khoom tsis tau pob nyiaj na. Ua dab tsi los yus ua qhov twg saib tom ntej tom qab, qhov ntawd thiaj yog qhov tseem ceeb rau yus. Peb neeg nyob ces txhob hais tias luag ua tau kub muaj nyiaj koj tuaj mus ua kub na, nyob ntawm koj txoj hmoo suab puas hum na, thiab muaj tus neeg rub koj tes na koj thiaj ua tau na. Ntawm no yog Pham Pub na yom. Ntawm no yog Pham Pub. Tej teb chaws no mas saib raws li qhov kuv saib mas cov tib neeg no nyaum kawg na. Ib co nyaum nyaum xwb, tib neeg no cov zoo zoo ntag no, cov nyaum nyaum mas nyaum tshaj teb chaws no, lawv tsis hu yus li. Mas vim yog cov tuaj rau pem no nws tsis los sib puag, nws los sib nyom na yom. Ces peb saib no xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na.